mihem lunggel a ga nop lou ding hi, ichan a na ham na, na tohkhah leu bou na het diu ahin. Ama bang chu ve leu chun, hapta masa chan a chu, ipa tah na chu mi jousen, CRP te thu na sei ho bang chu na, Sir K Zolin. Ipi ti la hitabang a, kam khat kam ni hi nge, an sei kha khel khel kho ihon, ipe cha uva. Ama chu themmo ichan got teitei uva, gotna ipi got teitei ham ti pa hi, i ngaito le, ana lheh jeng in, mihem khat hina jal in. Oi Pu K Zolin chu ka panpi, ka pachat thu ahi pon thu. A thu chu ka sei hi, eimi le eimi kikah kibol ding dan hi. A hun chat um ahi sopite ho. Hello, sopite ho. Nabonchauvin nilhah pha. Tu nilhah hi, tu hapta mong mong ti jeng tau te na. Ni nga ni gup tabang hi internet ahin, electric current ahin, chule khopi sunga. Ti sei da ham. Avaicha teng tang na in bahara a um kihou loi tabang ho ding hin. Net jong ha phat jouse a man ding hi hahsa thim hiu hu jeng in. Kipa man tun lhah hin mei jong ahung pon. Candle kan kivah hin. Video hi ka thusei na hi. Hoilai a ka ga upload thei em ti chu. Internet toh kinai na ho a, ka ga che le le ngai in tin. Henge tun lhah i sei nom pen u hi, imacha dang ahi pon. Nabon uva, Tony Sangboi channel ve ho jouse. Na dam diu ka tahsan in. Ijemtia ka channel ngailu tah a na ve a na mollim a um jongle. Ngaidam kahin thum in, chule insung mite ahin, sah le lhang a, Nagaland, Assam, Meghalaya, Shillong, All India, vannoi leiset a, ka houlim ngai jeh a, ka channel ngailutna neitah a ivetpi ho, avel vel in ka janau, salam kahin bol uve, sopite ho. Tuni lhah hin, sei ding, ti teng le sei ding hi atam mama jeng in eiho. Gam le nam chungchang ahin, sah le lhang a sopi u le nao, akikap li, akiman, akithat ho thu ahin na. Hiche ho jouse jong chu, imacha kihung sei jou, kihung cover jou behseh lou ahin, kei chu news phong kahi lou jeh in. Tia hi kah lah lah ka het het thu kahin sei jeh ahin. Anom mol het jeng in, tuni kho chun sopi ho. Pan ha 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 lah khat i sopi pau ti jeng tau te na. Ama hi. Ni thum ni li masang chun a duty bolnan ana dammo in, tuni kho chun damdoh jou talouvin, ama hin. Hiche leiset thohgim gentheina mun dalhan. Hiti chun damna ding ngaichan lamkai hon ana boipi uvin, medical college lang ho, ahilou le, Assam lang ho ana jen uvin. Ama hi Pathen phatsah lou ang chu hitan tin, Pathen phatsah chu hitan tin. Tunin leiset ana dalha tan, ama hi it aum lheh jeng in. Galhang san tah, mi pamai tah ahi ti thu akija in. Deilou diu ham, ama hi. Adalhah insung mite, Pathen in lungmonna le lhamonna pe tau hen lang. I sopi pau hi, tua hi YMA ten Mizoram a aboipi lai tah u ahin. Ama hi, akho a hile jinglung thai dunga Lamka khopi hung lhung ding ahi ti pa thu akijan kipa um lheh jeng in. Hitabang a Jiribam gamkai ngailutna jal a pan ana la a, melmate khut a thi ahi pon, ama tahsa dammona anei jeh a thi ahi ti thu akijan. Hiti chun, aloi le gol ngai cheng tamtah ana dalhan. Tuni kho chun kijenna mun Assam lang Mizoram kom lang in ahinkho ana bei tai ti chu hin phongdoh uve. Chuna bana, jan hi dunga hung viral, Leimakhong a action khat. Meitei hon, chan ham khat na holmo uvin hiche hi Kuki te eingoh uvin. Ha ngoh a hin ngoh uvin. Eimi hon chun eiho mat hitam tia na kipah loi, na datmo loi um ding ahin. Hiti chun thu hung kikhol khol a Meitei pa hi jungol vei ham, hoiya um ham, atohna imu den ham, ahilou le kol a kile lha a thi ham. Ahilou le kon atha ham ti pa akihe pon. Eiho, eingoh go teitei uvin hiti chun Leimakhong area langa Meitei ho khun boina asem uvin. Ahi, ti sei da ham kikaptona lom lom umlou vang chun hiche asopi pau, Meitei pa, asopi pau chu akihol uvin, amu jou tapouvin na, action te, alungna behseh uvin hiti chun Kuki ho chunga jong neokhat boina asem man u le akilom in. Hinla eimi hon hetphah na kinei pon na, hiche Meitei khat chu. Langkhat a eihon ina mat khah u le vang chu pha ding ahin. Ama hi hoilai a ipi ti ham, kon apui mang ham, kon ahedoh ham. Kuki area chu lang lut te tahsan um pon na. Sipai camp sung hi akiti kit in. Hibanga security khouna la a chu. Ajongsan hung kibol ham na, hiche Meitei lhagao bei pa chun. Ipi jeh a eiho eingoh u ham na, lungthim set dan dan a Meitei ho. A viral lang na mu deu hin hitia chu i themkhat eilo got vang uva chu upai umlou, i themmo nau umlou jeh a chu. Henge sopite ho tukah la hi alang alang a kikaptona jat jat ho hi ina jah lou vang uvin dammo veiset hi alang lheh jeng in. I sopi ho, VV ho hi amun amun a um ho hi. Tulai hi phalbi ahi tah jeh in, dapsah jeh ham, ahilou le thoukang jeh ham, ahilou le neh le chah kisuh lou jeh ham in, dammo vei septo ho um sau sau jengin hospital ho igalut jongle, ama hi VV hi cha o bai, neokhat beh kithopi tong o, donate bolpi tong o, ti hi aum sau sau jengin. Ibeilo diu ham, nam genthei te gam tum del lai tah ihi jeh uva, athah beh a, country, Kuki country mun dinga panla ihi kit tah jeh uva. Genthei hesoh chu ithoh ding mong u ahin, kapuna lheh jengin, keiya kona ima kapeh thei ji lou vangin, tichun Leimakhong lam ahin, chule Kuki land mun chom chom ahin, Kuki Zo chate hi ikilungto pou pou uva, lungkhat thakhat na, lunggel neitah a idin khom pou pou u le, ijakai hi abaisah ahi ti jong chu ihe uvin. Tua hi phalbi ahung kipan in, phalbi sunga Meitei te, Assam ten ipi in lo diu ham, tenga eikap diu ham, bomb a ei attack diu ham na. Amaho a them chan ni diu chule government in. Iti sei da ham, ami dan ahet noi hitan tua vannoi in Meitei te. Kichat lou diu khat chu. Kuki chu ipi ham, Meitei chu ipi ham, Meitei chu ipi ham, ahet soh kei jo hin. Akah la sago hung sep de hi sopiu ibe teu ti jeng tau te na. Milong ho ahi jiuvin kichih thei ten ten vang angai tan chule aval le lamlhah na ho jong. Lungmong thei ahi behseh tapon, milong kho ho ijot pa teng leu. Amaho toh kidou u hita kinau ta tina man ahipon. Aphat na phat lou jeng u ahi. Dih theng pana sei dinga. Mi 100 la, mi khat mi ni khun Kuki support na ve ta milong ho khun. Atamjo hi, phai sunga milong ho um thei thei na diuva, na business abol thei di jeh uva, Meitei te lung ahol uva, Meitei te toh khut khut jeng tulai ta. Solchah ho limsah ding ahipon. Vannoi in hin het niu hung um ding, iloupi niu hung nai ding ahitai, ti pa jeh a kahin phongdoh in. Chule, kasei dia lom hilou hijongle, Kangvai langa, Kuki filmmaker, Sir K Zolin Vaiphei. Ama chungchang hi ken nong kana jan, asei lou ding kati vanga chun, kei dinga ama hi ka u te tabang filmmaker, kei dinga ka guru, respected Sir Director K Zolin, ja um tah mi ching tah khat ahin, alang khat na athusei, mai da athusei chu ina jauvin mipi hon nopmo isah diu jong chu katahsan in, hijongle thu hi ihet chet louva ahile lunghan pai pou hitin na, ipi jeh a sei ham, thilpha ding deina sei ham, ahilou le ahi mong hinam ti pa hetchen louva eihon ama chu mo ichan uva WhatsApp group dung ho a hitia i social pau kha lungset tah in. Eiho le eiho kikah a lunghang lou ding, lunghang doh kha ji ahin na, thu them them, iti sei dam, face to face a thu sei ngam lou, ga jih tho WhatsApp na hangsan itam jeh uva, Vaipu Zolin nang nopmo asan, amitlhi doh leuvin na, ama kiphalam in, hitabanga thina chan gei a gotna, warning ga bol ong khat le ni, um ahile kilom in, hia chu lungset tah in. Eimi phot phot chunga hin hahem pou hitin lungset tah in. Asuhkhel ahi tah jongle ngaidam thei ham, ahilou le, ola kihoutopi thei ham. Salam sat adu da ti hong iha sei lheh jeng un, lohsoh i um jeng un eiho Kuki chate sung in na. Angai jong ahipon, mi jousen, chi le nam jousen dan le mol anei cheh hin. Hiche dan pa eikan khom teng leu ima boina umlou ding ahin, alam louva pao, alam louva kithuneisah, alam louva officer sah, alam louva kilamkaisah hi tam jiji uva. Thu neocha khat na ga chai ding chu lentah soh ji ahin. Mihem lunggel a ga nop lou ding hi ichan a na ham na, na tohkhah leu bou nahet diu ahin. Ama bang chu ve leu chun, hapta masa chan a chu ipa tah na chu mi jousen, CRP te thu nasei ho bang chu na Sir K Zolin. Ipi ti la hitabanga kamhat kamni hinge, mipi ngaima ding ti tau te na, alang khat na. Ahin sei kha khel khel kho eihon, ipecha uva. Ama chu themmo ichan got teitei uva, gotna ipi got teitei ham ti pa hi. Ingaito le ana lheh jeng in mihem khat hina jal in. Vaipu K Zolin chu kapanpi, kapachat thu ahipon. Athu chu kasei hi, eimi le eimi kikah kibol ding dan hi. Ahun chet um ahi sopite ho. Lamkai hon, ahet lou ho jong eihon, thu neocha khat chu, akichaisah jeng thei chu, phone call ho, them them a kichai jeng thei ho chu. Isei teng leu, inpi chan a, kihetona, ki case tona um thei ji hin, hia, mihem hinkho khat vei seh seh kinei ahin na. Ithi teng le, eikikaitho kit thei lou ahitan, hia. Kilungset phot phot leu hen, lampi pi hung um ding ahin. Vaipu K Zolin chu alang khat na thu nahin so khu, kahet khel lou le. A film, a short film, a entertainment ho, ahung bon bolpeh ding natiu chu. Chuvang kei lunggel toh kitoh lou hi sopite ho. Mi neh holna khat, mi talent khat chu eihon isuh tang thei jou ahipon, Pathen talent apeh pa ho amanchah. Ama jal a Kuki film tamtah production ina nei u ahi ti pa kahin phongdoh in. Chule kinoise ding ahipon, ja behseh ding ahipon mihem kiti chu. Ahun chan a ikihou teng le mi jong lungdam, ei jong kilungdam ahin. Alang khat na thingnoi gamnoi thu sei khat a jongle, eihon ihet them uva, ama nang kihet them jeng ding ahin na. Isei sao sao teng leu thu hi sao tah pot ji ahin. Tabang chu ahin, koima chan ama thilpha bolna khol talou a. Hiche asei khel le le mi jousen status a ikoi cheh u le. Alunghang lou ding hong, lunghang cheh cheh ji ahi ti pa chu kahin phon hi. O, Vaipu K Zolin nang keima tah in ka u te banga kagel khankho nei tah Kangvai area dinga filmmaker, Kangvai le le kati poi, All Manipur Kuki te lah dinga filmmaker lah dinga kapachat loi ahi jeh a chu. Ken hitia ka panpi na man nong hi pon, thudih in chiu te ti pa hi. Kan sei nom he mipi te hon he thiam ta o lungset ta. Chule, tu dinmun a hi, kipa um tah khat chu VV hong hoi deuh a pan hoi lai tau ti thu akija in, Meitei hong training a bol a bol jeng ne la cha neng jon a kikoi u na. Chule nuijat aga um dan ni khat nia Jiribam langa sopi ho, mi 10 thi ho, meithal ho chu. Atha bia ipi ti lang panga, Imphal a Meitei ten lot a bol ho chu hi Kuki te choi ho ha. Imphal a kigudoh ho chu hi. Hichi Kuki military, Kuki terrorist ho choi hi ta ei sei khum u chu. Pathen gel lou chun chong chu nuijat um tah chu. Kilom lou lou amaho hin, ahi, ahi, ati lou hi jeng tabanga um ahi tan. Mi tamte ahi jeh uva. Hitabanga chu ngohna chom chom ei nei u ahi tan, hijongle lungneo pou hitin na. Eiho Pathen in ei panpi uvin, Pathen in kituhchah jing diu, i chi le i val le nau a, i kilungset pou pou, nangho koi ho ni ham tia, i kidoh to lou pou le, kitohna hung um jeng le ahin na. Kangpokpi chi nang Lamka lang hung jong le chun, ima boina um lou. Eimi chu eimi a kium jeng. Kuki chu Kuki a thi deh lou. Kuki Zo ti Lamka a kikhai khom diu a an siam pau. I pom chah kit na la boina ima um lou de. Tuang hi i sopi ho thilong jong 11 kikoi, Hao Jail puma mi 11 ahi in. Hichong hi itia hin i vui nom ahi tan, hihon mi thilong chu, che sei ta ham, boina dei nom man a kikoi ahi pon, hospital mo nga khom. Genthei tah nunao chapang hon, aveng aveng a jan sia eimi hon kitoupi jeng ahin. Hijeh chun, ipi ham a lhinglel chu i he jeng uvin na, Manipur government lungthim phat lou jeh chu. Sopite ho kipa me o, thu jong ti sei ta ham, kan sei val jong um mai thei ahin, kan sei chop le lu jeng jong um mai thei ahin. Hitia chu, kam khat kam ni, het kham kham thu kan sei ahin. Thupi pen tun lha i sei chu kingai lou hitin, kikhoto hitin, na, kihot bol pou hitin, kipampai pou hitin, kikan khom jao te tia. Ti lang panga thu kan sei ahin, agel khel nom le lungset tah in nei ngaidam uvin na. Aneo le na pat ate khang kei in, kitona ding thu pat pat asei lou an, boina ima um lou ding tai ti pa chu kan phondoh nom e. Kuki Zo chate mun tina um jouse, Pathen phatthei boh tauhen lang. Ani kho khat le i gam sung uva, keiho gam mong mong ahi tai ti pa hi hin sap vah diu hitan na. Lungneo pou hitin, sah le lhang a Delhi, Mumbai, Bangalore, America um ho jousen jong taona in hin geldoh jing uvin lang, athupi pen i galkap ho. Na, thaset louna teitei diu a, Burma gam ahin, India gam ahin, Bangladesh gam ahin, Chittagong Hills ahin, Kuki chate dingin phatechan, kikan ni khat le hung kikan khom uva gam tum hin mu diu. Pa kiniam lel pou hitin, Pathen songpun pan jing, pan jing, la khom jing u hite o. Henge, tuchung gal le tol a, relief camp a um ho, athi amang, dammo hahsat jeh a um jing in. Chong a nommo lheh jing in, imacha bolpeh thei i nei pouvin, gam tum mu kah uva amahon nang in chet hin kisem thei diuvin mipi ten CSO ho ahin, chule Kuki sunga KKL ho ahiuvin, amaho ha phaten tosot jing u hite tia, kahung tao e o. Kakipah e, nabonchauvin Pathen in umpi tauhen. Good night.